Wow, lihat teman-teman. Di sini ada mainan mobil. Wow, ada mobil bus tingkat dan ada dua kepala truk trailer. Wah, keren. Ini ada kepala truk trailer warna merah. Wah, mantul. Ayo kita masukin wadah teman-teman. Wow, ini wadahnya teman-teman. Wow, ini ada kepala truk trailer warna biru. Wah, keren. Wow, ini ada bus tingkat. Wah, mantul. Yuk teman-teman, kita cari lagi mainan di sekitar sini. Teman tahu ada banyak mainan, kasih tahu ya teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada banyak sekali mainan mobil. Wah, keren-keren ya. Di sini ada eskavator, mobil balap, mobil polisi, bus telolet, kereta api, bus tayo, bus sekolah, tank baja. Wow, ada banyak main mobil teman-teman. Ayo kita satu persatu, kita masukkan ke dalam wadah ya. Wow, ini ada bus telolet. Wow, ini ada truk tangki. Wow, ini ada truk pemadam kebakaran. Wow, ini ada mobil es krim. Wow, ini ada mobil truk pasir. Wow, ini ada kereta cepat. Wow, ini ada mobil polisi. Wow, ini ada mobil ambulans. Wow, ini ada eskavator. Wow, ini ada truk sampah. Wow, ini ada mobil off-road atau mobil jeep. Wow, ini ada mobil Slender. Wow, ini ada mobil roket militer. Wow, ini ada eskavator. Wow, ini ada loader. Wow, ini ada motor balap, MotoGP warna merah. Wow, ini ada mobil balap warna hijau.
Wow, ini ada mobil balap warna merah. Wow, ini ada mobil forklift. Wow, ini ada bus Tayo. Tayo dulu. Little bus. Wow, ini ada bus sekolah teman-teman. Wow, ini ada truk tronton pasir. Wah, ini ada traktor pembersih salju es. Wah, ini ada truk tangki trailer. Wow, ini ada truk kontainer. Wow, ini ada truk towing. Wow, ini ada truk molen. Wow. Mixer truk, mobil pengaduk semen teman-teman. Wow, truk molen, mobil semen. Wow, ini ada kereta api uap teman-teman. Wow, ini ada satu lagi teman-teman. Ini ada tank baja militer. Wow, militer TNI. Mantul. Oke teman-teman, udah terkumpul semua. Videonya sampai sini dulu ya teman-teman. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Terima kasih. Bye bye.